Merhabalar. Geçen hafta gönderdiğimiz anket üzerinden gelen sorulara cevap vermeye başlamıştık. Bu sorulara devam etmek istiyoruz. Geçen hafta iltica ile ilgili olan soruları ele almıştık. Bu hafta biraz daha farklı sorular var. Birkaç soru var. Bunları ele almak istiyorum. Birinci sorumuz, J1 waiver süreci hakkında bilgi verebilir misiniz? J1 waiver süreci normalde her J1 vizesi açısından two year home country residence dediğimiz kural, yani J1 vizesi aldıktan sonra geçici süreyle ABD'de bulunduktan sonra başvuran kişinin kendi ülkesinde 2 yılı geçirmesi kuralı her J1 vizesi açısından söz konusu değil. Öncelikle buna bakmak lazım. DS 2019 formunda bu kuralın geçerli olup olmadığında, waiver bu kural geçerli olduğu zaman söz konusu. Peki waiver ne demek? Ne anlama geliyor? Hangi durumlarda başvurulabilir? Waiver bu kuralın istisnası anlamına geliyor. Belli durumlar söz konusu olduğunda bu kural uygulanmıyor ve normalde statü değiştirmenizi engelleyen bu kural bu müessese istisna edilmiş oluyor. Sebeplerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Birinci sebep persecution, yani iltica korumasına ihtiyaç duymayla aynı diyebileceğimiz, iltica ile tamamen paralel olan, kişinin mülteci statüsü talep etmesini sağlayan bir persecution, yani baskı, işkence, zulüm korkusu varsa veya geçmişte bunlar yaşanmışsa waiver başvurusu yapılabilir. Bir diğeri no objection statement, yani ilgilinin ülkesinin buna veya muhatabının, bu kuralın uygulandığı muhatabın bu kuralın kaldırılmasına, waive edilmesine itiraz etmemesi ve bunu belgelemesi. Bir diğeri exceptional hardship, yani waiver'a başvuran kişinin, exchange visitor'ın, J1 vize sahibinin kendisinin, eşinin veya bir yakınının waiver'ın kaldırılmamasının ciddi manada bir zorluğun ortaya çıkması durumunda yine waiver başvurusu söz konusu olabiliyor. Bir de ABD federal hükümetinin yetkili mercileri uyarınca yapılacak talepler. Yine sağlıkla alakalı bir diğer istisna var. Bunlar da waiver sonucu başvurusuna sebebiyet verebilir, temelini oluşturabilir. Bir diğer soru, Green Card'ın verdiği haklar ne gibi durumlarda iptal edilir? Daha önce bahsetmiştik. Yeşil kart sahibi olanlar herhangi bir suçtan hüküm giyerlerse veya yine sahtecilik gibi daha önce yapılan işlemlerde herhangi bir sahteciliğin yapıldığı, herhangi bir dolandırıcılığın olduğu, fraud veya material misrepresentation olduğu gündeme gelirse yeşil kart statüsü tehlikeye girebilir. Bir de sıklıkla karşımıza çıkan, suçla alakalı olmayan bir husus var. Bu da kalıcı oturumun terk edilmesi, abandonment. Şöyle, yeşil kart sahibi olmak demek, ABD'de kalıcı olarak yaşıyorsunuz demek. Dolayısıyla ABD dışarısında belli bir süreden fazla yaşamanız mümkün değil. Bunun bir takım istisnaları olabilir ama belli bir sürenin üzerinde ABD dışında geçirdiyseniz eğer ve bunun belli bir sebebi yoksa, kalıcı oturumunuzu, statünüzü kaybetmenize sebep olmayacak bir geçerli bir sebep yoksa, ne olabilir mesela? Öğrencilik, başka bir ülkede okula gidebilirsiniz. Veya belli bir süreyle gerçekleşecek olan geçici bir iş veya görevlendirme gibi. Bunun dışında belli bir süreyi ABD dışında geçirmek yeşil kartı kaybetmenize sebep olacaktır. Son olarak Twitter hesabınız var mı? Sorusu gelmiş müvekkilimizden. Evet, tüm sosyal medya hesaplarımıza web sitemizden ve YouTube kanalımızdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hemen hemen tüm sosyal medya mecralarında varız. Ve online soru cevap yapıyor musunuz şeklinde bir soru daha gelmiş. Evet, bize sorularınızı YouTube'da video yorumu olarak veya diğer mecralardan ulaştırabilirsiniz. Mümkün mertebe ihtiyacınız olan bilgileri cevaplamaya, sağlamaya hazırız.
Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.